On a choisi Se faire justice parce que c'est un poème qui est extrêmement fort et qu'on trouvait que c'était encore plus puissant de le faire à deux. Exact. Ceux qui ont réputation d'être des gens respectables m'ont volé autant de blancheur que j'en avais. Ils m'ont lancé du fumier sur les vêtements de fête. Les vêtements une et autre fois ils m'ont déchiré. Ils n'ont laissé aucune pierre là où j'avais vécu. Sans foyer, sans abri, j'ai habité dans les enclos. À la belle étoile, j'ai dormi sur les champs avec les lièvres. Mes enfants, mes anges, que j'aimais tant. Ils sont morts avec la faim qu'ils avaient. Je suis restée déshonorée, ils m'ont fané la vie, m'ont fait un lit de chardon et de ronces. Et pendant ce temps, les renards de sang maudits tranquilles dans un lit de roses dormaient. Sauvez-moi, ô juge, j'ai crié. Sottise, ils se sont moqués de moi, la justice m'a vendu. Bon Dieu, aide-moi, j'ai crié. J'ai encore crié, parce qu'il était si haut, le bon Dieu ne m'a pas entendu. Alors, comme une louve enragée ou blessée, avec un seau, avec furie, j'ai saisi la faucille. J'ai fait une ronde, lentement. Même les herbes ne m'entendaient pas. Et la lune se cachait, et le fauve dormait avec ses compagnons dans un lit moelleux. Je les ai contemplés calmement et avec les mains étendues. D'un seul coup, je les ai laissés sans vie. Et aux côtés des victimes, contente, je me suis assise, tranquille et en attendant l'aube. Et alors la justice s'est accomplie, moi sur eux et les lois dans les mains qui les avaient blessés. Eu escrito un poema Silencio porque me gusta la relación entre el poeta y su pluma. Es un poema lleno de recuerdos, de tristeza y de sensibilidad escrito con mucho talento que emociona a quien lo lee. Además, la puntuación escogida subliña la hermosa desesperanza expresada por la poeta. A más nerviosa y palpitante océano, las nieblas nos meus ojos condensadas, con un mundo de dudas nos sentidos, y un mundo de tormentos las entrañas, sintiendo como loitan, en sin igual batalla, inmortales deseos que atormentan, y rencores que matan. Muy una propia sangre a la pluma, rompiendo a vena hinchada, y escribo. ¿Para qué? Volví de un mais fundo da alma, tempestuosas imagens, y de amor arcas mortas de lembranzas, que a man temorosa no papel su escriba. Palabras. Da idea forma inmaculada y pura. ¿Dónde quedó helada? J'ai choisi le poème Silence car je trouve qu'il exprime bien la lutte qu'ont les femmes pour écrire et qui doivent à la fois trouver le silence pour avoir le temps de réfléchir et d'exprimer les émotions qui bouillonnent au fond d'elles et en même temps qui veulent être étouffées par les hommes qui souhaitent leur imposer ce silence-là. La main nerveuse et le sein palpitant, les brouillards dans mes yeux condensés, avec un monde de doute dans les sens et un monde de tourments dans les entrailles, en sentant comme luttant, dans une bataille sans égale, les désirs immortels qui tourmentent et les rancunes qui tuent. Je mouille dans mon propre sang le stylo dur, en cassant la veine gonflée, et j'écris. Pourquoi ? Retourner dans le plus profond de l'âme, image tempétueuse. Aller habiter avec des souvenirs morts. Que la main tremblante sur le papier seul écrive des mots et des mots et des mots. De l'idée la forme immaculée et pure, où est-elle restée voilée ? Eu escolhi Soia de Rosalía de Castro porque me gustan moito os poemas melancólicos. Penso que os sentimentos de soidade, vacío e tristeza son reflejados neste poema de una maneira tan pura como soamente Castro sabe facelo. Claro los días, risueñan las mañanas, y era a tristeza súa, negra como a orfandad. Iña se amanhecida, tornaba coacera, mas que fora ou viñera, ninguén yo ia esculcar. Tomou un día leve, camiñou do areal. Como naide a esperaba, ela non tornou máis. Ao cabo dos 3 días, botouna fora ao mar, e ali, onde o corvo pousa, Soia enterrada está. Les jours étaient clairs, souriant les matins, et c'était sa tristesse, noire comme le fait d'être orphelin. Elle partait à l'aube, elle revenait à la tombée du jour. Pour autant qu'elle allait ou venait, personne ne s'y intéressait pas. Elle a pris une fois le léger chemin de la plage. Comme personne ne l'attendait pas, elle n'est jamais revenue. Au bout de 3 jours, la mer l'a rendue. Et là où reposent les corbeaux, seul
ele é enterré. Eu escolhi este poema que fala do ser amado que se foi. Gustou-me porque fala da tristeza que deixa o recordo desse ser que já não está. O sentimento que neste poema se expressa é a existência dolorida da autora. Sinto-me identificada com esse sentimento que Rosalía expressou. Quando penso que te fuges, negra sombra que me assombras, ao pé dos meus cabeçales, tornas fazendo-me mofa. Quando imagino que ida no mesmo sol, te me amostras, e eres a estrela que brilha, e eres o vento que soa. Si cantan, esti que cantas, si choran, esti que choras, e és o murmúrio do rio, e és a noite, e és a aurora. En todo estás, e ti és todo. Para mim e en mim mesma moras. Ni me abandonarás nunca, sombra que sempre me assombras. Quand je pense que t'es parti, ombre noire qui plonge dans l'ombre, à côté de mon chevet, tu recommences à te moquer de moi. Quand je pense que t'es déjà parti, dans le même soleil tu te montres. Et t'es l'étoile qui brille, et t'es le vent qui souffle. S'il chante, t'es celui qui chante. S'il pleure, t'es celui qui pleure. Si tu es le murmure du fleuve, et tu es la nuit, et tu es l'aurore. T'es dans tout, et t'es tout. Pour moi, et dans moi, même toi vite. Tu ne m'abandonneras jamais, ombre qui toujours m'étonne. Du coup, j'ai choisi ce poème parce que, au-delà du problème soulevé par la question féminine de Rosalía de Castro, on sent quand même toute l'implication politique dedans. Et il m'a paru très très fort de lire ce poème-ci parce que je pense qu'on pourrait le rattacher à toute condition humaine selon les régions du monde. Et notamment encore plus aujourd'hui avec la question des migrants qui viennent et qu'on refuse ou qu'on chasse avec mépris. Voilà. Castillan de Castille. Traitez bien les Galiciens. Quand ils vont comme roses. Quand ils viennent comme noirs. En partant, ils s'en allaient souriants. En revenant, ils revenaient en mourant. La lumière de mes yeux, le bien-aimé de mon cœur. Lequel plus blanc que neige, lequel d'une douceur pleine. Lequel pour qui je vivais, lui sans qui je ne veux vivre. Parti en Castille pour son quignon de pain, ils lui ont donné 6 cimbres, lui ont donné du fiel pour boisson, 17 pour aliment. Ils lui ont donné enfin combien d'amertume à la vie dans sa poitrine. Castillan, Castillan, vous avez un cœur en fer. Oh, mon cœur serré, il ne peut plus y avoir de joie, parce qu'il est blessé par la douleur, parce qu'il est couvert par le deuil. Il est mort celui que j'aimais. Pour moi, il n'y a de consolation. Castille, il y a pour moi seulement toute la haine que je te porte. Dieu, permets, Castillan, de ces Castillans que j'abhorre, que les Galiciens meurent avant que d'aller leur quémander des nourritures. Puisque vous avez un si mauvais cœur, enfants secs du désert, quand il vous vient un pain amer, vous le leur donnez enveloppé de poison. De là, tous vont s'y affliger, tous pleins d'espérance, et s'en reviennent, oh, sans contenance, qu'avec un courant de mépris. Ils s'en vont, pauvres et reviennent pauvres, vont de santé et reviennent malades, bien qu'ils soient comme des roses, vous les traitez comme noirs. Castillan de Castille, vous avez un cœur d'acier, l'âme comme les roches dures et sans entrailles dans la poitrine. Sur les trônes de paille assis, sans fondement prétentieux, vous pensez que nos enfants aimés sont nés pour vous servir. Et jamais une idée si maladroite, une pensée si criminelle n'est entrée dans des têtes si présomptueuses, ni dans des sentiments si suffisants, que Castille et les Castillans, tous en un teint informe, ne valent pas plus qu'un brin d'herbe de ceux que nos champs en toute fraîcheur.
Seules les vénéneuses mares stagnantes sous ton sol ardent, tu as Castille pour tremper tes lèvres sèches. Que la mer t'a laissé oublier, et loin de toi ont couru les eaux molles qui apportent des plantes de centaines semences. Ni d'arbres qui te donnent l'ombre, ni l'ombre qui rend la laine. La plaine est toujours pleine, le désert est à jamais désert. Cela est ta dot malheureuse, par hérédité dans l'univers, misérable fanfaronne. De fait, ce fut ton héritage. En vérité, il n'y a Castille de choses aussi laides que toi, qu'encore mieux que Castille, il vaudrait mieux. Pourquoi es-tu parti là-bas, mon bien-aimé? Tu n'aurais jamais dû le faire. Troquer les champs fleuris pour de tristes champs sans eau, troquer de si claires fontaines des fleuves qui murmurent gentiment pour de la poussière sèche que les pleurs du ciel ne mouillent jamais. Oh, mais de mon côté tu es parti, sans deuil de mon sentiment. La vie là-bas ils t'ont enlevé, là-bas la mort ils t'ont donné. Tu es mort, mon cher amant, et pour moi il n'y a de consolation qu'à l'endroit où je te voyais. Seulement maintenant, je vois une tombe. Triste comme la nuit elle-même, mon sein fatigué par la douleur, je prie Dieu qu'il me tue, parce que je ne veux déjà plus vivre. Mais tant qu'il ne me tue pas, Castillan que j'abhorre, je dois pour votre honte, je dois vous chanter en gémissant. Castillan de Castille, traitez bien les Galiciens. Quand ils vont comme roses. Quand ils viennent comme noirs. O poema titulado Xan é o que máis me gustou. Fala dun home que ten todas as calidades e da súa muller que non lle fai caso. Gustoume este poema porque nesa época non era común que un home fixera as tarefas domésticas e que unha muller gozara da vida. Xan va coller leña ao monte, Xan va a compoñer cestos, Xan va a podar as viñas, Xan va a apaña lo esterco, e leva o fulo moiño, e trai o estrume o cortello, e vai á fonte por agua, vai á misa cos nenos, fai o leito e o caldo. Xan, en fin, é un Xan completo, deseos que a cada muller lle conviña un polo menos. Pero cando un busca un Xan, casi sempre atopa un Pedro. Casi sempre atopa un Pedro. Pepa, a afortunada Pepa, muller do Xan que sabemos, mentras seu homo traballa, ela lava os pés no rego, cátalle as pulgas ao gato, peitea os longos cabelos, botalles millo ás gallinas, marmura con o mar do crego, mira se hai ovos no niño, bota un ollo aos manceiros, e lamba a nata do leite, e se pode, bota un neto ca comadre que agachado traio embaixo do mantelo. E cando Xan por la noite chega cansado e famento, ela xa o espera entre as mantas, o velo entrar, dille quedo. Non barulles moito, que me estou mesmo morendo. Pois que tes, miña mulleñina? Que hei de ter? Deita esos nenos que esta madre roe en min, cal roe un can nun nocodelo, e o cabo ha de dar comigo nos teros do cemiterio. Pois, miña Pepa, toma un trago de resolillo que aquí teño e durme, miña mulleriña, mentras os meniños deito. De bágoas se enchen os ollos de Xan ao ver tales freitos, mas non temas que entre mil non hai máis que un ancho entre os demos, non hai máis que un atormentado entre mil que ten tormentos. Escolhi o poema estrangeiro na sua pátria porque me gusta o estilo trágico e os temas mencionados que são melancólicos, como a solidade, o abandono e a morte. Gusta-me também o efeito produzido no público e dizer a compaixão e a tristeza que pode ser acontecer na vida de cada de nós. Estrangeira na sua pátria, na chavecha varanda entapecida de hidras e delírios, foi-se a sentar-se callada e tristemente frente do templo antigo. Interminável procissão de mortos, uns sem corpo no mais, outros no espírito, veio pouco a pouco aparecer na altura. Do direito caminho, que monótono e branco relumbrava, tal como um lenço num herbal tendido. Contemplo a cal passavam e passavam, olhando hacia o infinito, sem que o fixerem nela, os olhos apagados e afundidos
deran señal nin muestrar de habela nagun tempo conocido. E uns eran seusamente nuestros días, deudos eran os mais y otros amigos, compañeros de infancia, sirvientes y vecinos. Mas pasando y pasando diante dela, foram os mortos aqueles, prosseguindo a indiferente marcha, caminho do infinito, mientras cerraba a noite silenciosa, os seus leitos tristíssimos em torno da trincheira na sua pátria, que sem lar nem arrimo, sentada na varanda, contemplava, carpilhavam os fumes fugitivos. Dans sa patrie, dans la rampe déjà vieille, tapissée par les lierres et par les lys, est partie pour s'asseoir muette et tristement en face du temple antique. Une procession interminable de morts, les uns avec les autres, rien de plus, les autres avec leur esprit. Elle a vu peu à peu apparaître au sommet du droit chemin qui, monotone et blanc, rebrillait comme une étoile dans un pré étendu. Elle a contemplé comme il passait et passait en se dirigeant vers l'infini, sans que, après avoir fixé les yeux éteints et enfoncés sur elle se donnasse par de signes et de preuves de l'avoir connue autrefois. Et les uns étaient ses amants dans d'autres temps, la majorité étaient des parents et d'autres des amis, des compagnons de l'enfance, des domestiques et des voisins. Mais en passant et en passant devant elle, ces morts poursuivaient la marche indifférente vers l'infini, pendant que la nuit silencieuse fermait ses très tristes deuils autour de l'étrangère dans sa patrie, que, sans foyer et ni abri, assise sur la rampe, contemplait comme les lumières fugitives brillaient.